Bangladesho choba nanglaimani jaga Chittagong hill track khagra chariwo a jagao chini Tiprasa khorokchabo Rubel Tripura bini langma chonani nangkha hakenrok o mangpliwo nugimana bini mangkthei kwbangma Bangladesh ni Tiprasa rok bono last pai thak nainani bagui kwbangma bodol phaiye naipheleke tini tai bini mangktheino tini soklaikya haike Tiprasa rok jesa jaga pano tongti birman kagya mane amo kubui nyo jesa jaga pano chini Tiprasa roni kepal hingga ke amo amte ke langma choma jaga bo langma chonai dukhumama jaga bo dukhumanai bo jesa jaga pano tongtu o hayungni jesa jaga pano tongtu Tiprasa rok haike tini Rubel Tripura ni last pai thak nailaimani sal te kwbangma Tiprasa Bangladesh ndi India Tripura ndi jotono khakhamno jaktai ST rok bo je ST tongnai Tiprasa bade ST tongnai rok bo jotono kha khamlaija tabuksuk jora 4 jon langma choka ST rok ni Bangladesh ni Chittagong hill track te 144 impose khaijak ajagao tabo hage belakheno wanamasingcha ajagani thuruk tai ST chakma marma tai chini Tiprasa ST joto tongnai rok bai nanglaimani ajagao clash nanglaimani hage tomo buti ke hinga ke usukang horo khorongni wanjui thuruk rok khagra charini diginala thai chakma kamiwo mani khognani thangmapu hake mani khognani thangtini awanjui thuruk rok aro current chodungi tongka pungga ka ajagani chakma tai kubuni tribe rok borongno nugui bukhapu buwi last khlai hospital tuniri khepu hake amoni tain dino ajagani wancha thuruk rok oyon jagani ajagao settle ungphaine rok borok kaisa rally khaikapu a rally khaimani dino se a kami diginalani chakma tai kwbangma ST rongni nok thai dugan jotono ubud khainani nos to khainani chengkha sobanyani chengkha tai borongni logi ajagani army sena bahini ro ajagani chakma Tripura marma tribal longno koknani chengkha silai haike ajagani borok rok 100 poribar a jagano yakari kharnani nangkha hake bakso buksu national media ro chakma hne simi sijak haipano o jaga kwbangma ST rok tongo je Bangladesh tongnai eya koklaima jagano kwbangma ST rok langma choka tai chakma rok chini Tiprasa bo khorokcha Rubel Tripura a jaga langma chonana nangkha amtike danga nanglaima jagao hake miya rogo bo nongmani je Chittagong hill track ni ST kamigana wanji settle ngmani jaga a jaga hngka kai bulai toklaino nglai tonglai khu hake a jaga je ST rok borok butharjangmani aroni wancha thuruk tai sena bahini rok bai amono seleng mung phunugui miya bai tini rally khaleka a jagani chakma Tripura tai kwbangma ST rok miliwi hake belekhena wanamasingcha amo sanani thangke tauni humble Bangladesh kaisa minority rokno khai kuno phano respect kre hanyo je bongni chana tui posupaki malmata rokno nungma haikese nugu borok nor khoroksa khorongnei wancha thuru rokni Facebook rok video nungna borok chini Tiprasa chakma marma je tribal tongnai rokno jotono se Bangali hinu hake example chini Bharato Hindi kok sanai bisik majority bangu hake chungboda Hindi basi ngi thang ngyamo hake chini Tripura bo Youth Tripura Federation hake Tripura mothabai lwa jijak o Bangladesh ngi tongmani amono selemu phunugui rally khaleka tai Indian government no khaikha omono muthaknen bagai Bangladesh government chalok tongnai bai kok salai di hine hake bubagra bo gotna no nugui kha dujagai Facebook o post khaikya kwbangma Bangladesh minority rok satok jagai tongo chino jagani minority to kahamken ton jago tebsi barwi tongo hai hini example roi sau bagra hake tabuk sukjora tabuk je tabuk tongmani tabu ang je video khai tongmani opro to kuno hamya koktuma khnaya ko Bangladesh ni hake norok ketal amtike je choli tongmani Bangladesh tabuk tai kuno jaga phana amrika choli tongmana update logi mana mo chunga norok Rwng Tv Tiprasa Facebook page chungo amono norok follow khlainai manu ajagwa ang information ruano hage belai kheno krimasingsa je ST somotol jaga tongnai omoro hill area o ma kaba kehne kisa oktoma khnao amono wansuk jangnai kok chini Tripura ni je Tiprasa tongnai rok bo ayangni Tiprasa bade chiyang Tiprasa tongnai rok belaike sotorko tongnai nangnai tamni humble Bangladesh bai chini o Tripura bisik salya mane sotorko mane kiriwi tongnai na amte kogya mane chung busane nangnai joto Tiprasa rok miliwi joto ST no miliwi ni
amo andiki sana naima sa amono Tripurani Tiprasani sate kwbangma je ST tongnai rokbo joto thanchani ingna nangnai tamni himle Bangladesh norok joto no saimano kwbangma je oro ST tongnai aro ST tongnai o jaga thancha tongyang kai a jaga buting tong norok joto no saimano amoni bagino o jaga o Tiprasa bade kubuni ST tongnai rokbo thancha tongna nangnai Tiprasa je joto ST rok banyo hake baksa buksu jaga o chini Tiprasa rok tabuk sotorko khe tongima tongo tamni himle kuno sawimi ya buburu tomo ngi thangno tabuk Bangladesh bele khi kwrwimachingcha sisi sonongja baksa Bangladesh tongnai hayake Tripura tongnai Tiprasa rok nor update mana musung hake Tiprasa USA thancha hnai kaisa group tongo a jaga norok join khlaimano a jaga o norok tomo bahai choli tong tai nongni area Bangladesh tongnai tomo bahai ungi tong nora amo joto sawimano tai norok Bangladesh ni phano nai tong norok komino bo shahore ridi nongni thaini bumu tomo jagani bumu tomo tai tomo choli tong kirma jingsa butei rok ngi tong nora amo komini bisintike shahori manu to mahamale amtei jora hamiawo jesa panang thu chakrai nangkhrai kri kirima singsa ngi tongo amo chini Tripura tongnai bororok chungbo bujina nango chini yangbo wasawani amte ingi pajak amni bagano ajagani Tiprasa rok tabu kostong tongmani joro chung pre khanya nangnai bongne ajago je amting tongmana amo joto thikung baithu nei te Rubel Tripura theinai bini phola santimanto tai kwbangma bini logi theinai kwbangma ST chakmani ro borombo santimanto hai hine pre khayo chung joto Tiprasa Tripura tongnai borok hai hine nyo tinin video amsungno jotono no khulumbai kya hambai